Сергей Вихарев крезьгуро инструментъёсты лэсьтонэн школаын дышетскыкуз тунсыкъяськыны кутскем. Тужгес но синмаськем крезьлы. Вавожысь кибашлыослэн юртазы ужаны кутскем бераз та вашкала крезьгуро инструмент сярысь тодон-валанъёссэ будэтэм. Нырысетӥ крезьзэ немец врачлэн но этнографлэн Макс Бухлэн книгаысьтыз суредъёсъя лэсьтэм. Со 19-тӥ даурын гожъямын вал. Тодосчи асьме инструментъёсты но соку чаклаз. Озьы бере, со зэмос удмурт крезьлэн инъетэз луэ. Нош куараез котькуд крезьлэн аспӧртэм, пусъе кибашлы. У меня каждый инструмент звучит. Если у меня инструмент не будет звучать, я его буду делать до тех пор, пока он у меня не зазвучит. Удмуртъёслэн крезьгуро инструментъёссы 20-лэсь ятыр. Котькудзэ калык пӧртэм учыръёсы кутылӥз. Туала вакытэ тужгес но тодмоез соос пӧлысь бадӟым крезь, кубыз, чипчирган. Аспӧртэмлыко инструментъёс но ӧжытгес тодмоосыз пӧлы пыро барабанъёс, бызъёс но бубенъёс. Со сыӵе туж, наверно, ритуальный именно инструмент. И сое котькыӵе но музыкантлы уг яра басьтыны. Со всё-таки туноос понна. И мыным потэ, бен, со выльгес тулкым. Адӟытонэ люкам крезьгуро инструментъёслэн туж чебер но учкымон вылтуссы но. Сое но одно лыдэ басьто кибашлыослэсь ужзэ дунъяку. Мынам сразу синмы усиз барабанъёсы, и то, что отын пасьёсыз лэсьтэмын не просто круген, а, ну, тылобурдо кадь шуыса, кыӵе ке но удмурт знакъёс шуыса. Со, ну, сразу адӟиське то, что со асьмелэн удмурт, а не кыӵе ке но мукет калыкъёслэн. Вань крезьгуро инструментъёс туала вакытэ но кутӥсько. Ваньмыныз ик шудыны луэ, крезьгур поттыны. Кубыз, крезь, чипчирган гуръёсты тросэз фольклор коллективъёс калыке вӧлмыто. Ольга Ардашева, Юрий Егоров, «Иворъёс».